La poussière ocre de la cour dansait sous mes pieds nus alors que j'avançais vers elle. Adama était assise sur le tabouret en bois, pilant le mil avec une régularité mécanique. Le son sourd et répétitif du pilon dans le mortier était le seul bruit qui brisait le silence pesant de cette fin d'après-midi. Le soleil, bas sur l'horizon, étirait nos ombres, les faisant se toucher, se mêler, bien avant que nous osions le faire nous-mêmes. J'ai attendu qu'elle lève les yeux. Quand elle l'a fait, son regard était las, comme si elle portait tout le poids du village sur ses épaules. Mais il y avait autre chose, une lueur fuyante que je ne lui connaissais pas. J'ai parlé, ma voix plus rauque que je ne l'aurais voulu. Adama, regarde-moi. Elle a continué son mouvement, une, deux, trois fois encore, puis elle a posé le lourd pilon contre le mortier. Elle a essuyé la sueur de son front avec le dos de sa main, sans me regarder directement. Je t'écoute, Kofi. Ce n'était pas sa voix, c'était la voix d'une étrangère. Je me suis approchée, le cœur battant un rythme désordonné. Dis-moi la vérité, juste la vérité. C'est tout ce que je demande. La vérité sur quoi a-t-elle demandé. Et cette fois, elle a tourné la tête vers moi. Ses grands yeux sombres, autrefois mon refuge, étaient maintenant des puits insondables. Tu sais très bien de quoi je parle, toi et Moussa, mon ami, mon frère. Le silence est revenu, plus lourd encore. Une chèvre a bêlé au loin. Un enfant a crié en jouant. La vie du village continuait, indifférente à notre monde qui s'effondrait. Moussa a-t-elle répété, le nom semblant étrange sur ses lèvres. Qu'est-ce que Moussa vient faire dans notre histoire? Ne joue pas avec moi, Adama. Ma voix a monté d'un cran. Je l'ai vu. Je vous ai vu. Hier, près du grand baobab. Sa main sur ton bras. Votre façon de vous regarder. Les anciens disent non que les yeux ne mentent jamais. Et les tiens, Adama. Les tiens me crient une trahison. Elle a baissé la tête. Un rire sans joie s'est échappé de sa gorge. Un rire amer qui m'a glacé le sang. Tu as vu ce que tu voulais voir, Kofi. Tu as vu tes propres peurs. Mes peurs? J'ai ri à mon tour, un son sec, brisé. Ma peur, c'était de te perdre. Et il semblerait qu'elle soit en train de se réaliser. Dis-le, Adama, avoue-le. Dis-moi que je ne suis plus l'homme que tu aimes. Dis-moi que tu as trouvé en lui ce que je n'ai plus. Elle s'est levée d'un coup. Faisant face à moi, pour la première fois, la flamme de la colère a remplacé la lassitude dans ses yeux. Tu veux la vérité? La voilà, la vérité. Oui, j'étais avec Moussa. Oui, il a posé sa main sur mon bras. Mais sais-tu pourquoi, Kofi? Sais-tu de quoi nous parlions? J'ai secoué la tête, incapable de parler, la gorge nouée. Nous parlions de toi, de ton silence, de ton absence. Depuis des mois, tu n'es plus là. Ton corps est ici, dans cette cour, mais ton esprit est ailleurs. Tu ne me parles plus, tu ne me regardes plus. Tu rentres des champs, tu manges, tu dors. Est-ce là la vie que tu m'as promise? J'étais abasourdie. Ces mots étaient comme des pierres, me frappant en plein visage. Moussa, ton ami, ton frère, s'inquiétait pour toi, pour nous. Il est venu me voir, il m'a demandé comment il pouvait t'aider. Il m'a dit, Adama, ton chagrin me fait mal, car je vois le chagrin de mon frère Kofi à travers tes yeux. C'est ça que tu as vu, Kofi. Tu as vu un ami essayer de sauver le mariage de son frère, pas de le détruire. Elle a marqué une pause, reprenant son souffle. Les larmes coulaient maintenant sur ses joues, traçant des sillons dans la fine couche de poussière. La trahison que tu crois voir, ce n'est pas la mienne, c'est la tienne. Tu nous as trahis, Kofi. Tu m'as trahi, moi, et tu as trahi l'amitié de Moussa en pensant le pire de lui. Tu as laissé tes démons gagner. Je suis resté là, muet, le sol se dérobant sous mes pieds. Chaque mot était un écho de mes propres failles, de ma propre lâcheté. J'avais passé des semaines à me noyer dans mon propre silence, mes propres angoisses sur la mauvaise récolte, sur l'avenir incertain. Et dans ce silence, j'avais construit une forteresse de méfiance, accusant la personne qui essayait d'en trouver la clé. Adama, ma voix n'était plus qu'un murmure. Pardonne-moi. Elle a secoué la tête, essuyant ses larmes d'un geste rageur. Ce n'est pas à moi que tu dois demander pardon, c'est à toi-même. Et à Moussa. Elle s'est détournée, ramassant le pilon. Mais cette fois, le geste n'était plus mécanique. Il était lourd, définitif, comme la fin d'un chapitre. Le soleil avait presque disparu. Dans la pénombre grandissante, je n'étais plus qu'une ombre solitaire au milieu de la cour. J'avais cherché un traître, et je l'avais trouvé. Il me regardait depuis l'intérieur, avec mes propres yeux.
La nuit tombait sur le village et pour la première fois, j'avais peur de l'obscurité qu'elle apportait. Pas celle du ciel, mais celle qui venait d'envahir mon cœur. Merci de nous avoir suivis. Si cette histoire vous a touché, n'oubliez pas de liker, de partager et de vous abonner pour ne rien manquer de nos prochains récits. À très bientôt!